Good morning, viewers. I hope everyone is doing good and fine. Sobke moi la channel te ekbar aru welcome kuri ase. Viewers, apni khan topic te sa nishina, Nagaland khotom. Etu topic to hoile ekta side te real bi hoi jua ase. Kile mane Nagaland te fire accident bishi hoi ase. Nagaland la ghor khan bi sob juli ja ase. Aro bishi bhag etu to poor manu khan, like middle class manu khan hi la ghor juli ase. To moi etu kobo mon jai ase, local hoile bi, non local hoile bi, takhan la ghor juli kena property bishi destroy ase. Careless bi ekta ase, aro plus bishi ghor enika congested area te bana la etu bi ekta ase. Moi hodai moi la video te koi thake, public khan ke electricity wire khan hoile bi alag alag kisim kisim la kam khan hoile bi bishi hoshiar thaki na kuribo lage. Normally misa misi kam na kuribo lage. Aro gas cylinder la kam khan hoile bi, alag alag cooking la kam khan hoile bi bhal pora jani kena learn kurina kuribo lage. Nohole bi ekta galti kurile direct sob phuti jabo and then sob property khan destroy hoi kena loss hoi jabo. Moi according to report pora sabo parise ki Dimapur te ekla nohoi kena Nagaland te, all over Nagaland te more than 10, 20 houses last week, last month te bi burn hoise. Aro eneka Khermol te bi ekbar ekta incident hoise, dangor incident. Aro Dimapur area khan te sob jaga te. To bar bar eneka incident hoi na relief fund bi ulai thake. Aro organization alag alag khan para eneka jai na modot kora to tahan ke bi moi bishi thanks jana ase. Bishi organization khan ase eneka jai na modot kore. Aro candidate khan bi bishi ase, tahan jai na modot kore. Kunba to modot na kore, aro kunba to modot kore. Modot na kora khan to tahan la nije la constituency te manu dukh pa time te modot na kora to etu ekta thik nai. Mohan vote dibo time te to vote de, hoile bi mohan la constituency te eneka problem howa time te kun bi ahina modot na kore. Recently kali porson KVJ colony te moi Thaika la osor te, moi to Thaika te boya hoile bi KVJ colony te Thaika la osor te ase. To tate eneka accident incident howa to hoile public khan bi bishi dukh ase. Aro tate relief manu khan bishi problem te ase, property khan bi destroy hoise. Manipuri hotel ekta burn hoi jaise. Aro etu la osor te ekta petrol pump bi thakise. Manjis petrol pump te etu jui lagi jaise koile to pura petrol pump blast hoina pura destroy hoi jabo thakise Indian Oil to. Isor morom pora etu to hoa nai. Etu karne mohan hoshiar thakibo lage, Nagaland la sob ghor khotom hoi jai ase. Etu karne public khan eta bi aware hoi jabi, awareness create kuribi, aro day to day etu fire accident khan nahobo karne seminar organize kurile bishi bhal ase. Fire department khan bi seminar kuri dile bishi bhal ase. Mohan bi social media pora para tak to koi dia ase. Hoile bi social media to manu kunba use kore, kunba use na kore. To tahan benefit bi napa hoise. To etu kobo mon jai ase moi la video la through pora. Apni etu video important lagise koile, if you think this video is very important and helpful for you, then please hit the subscribe button and also press the bell icon so that you never miss any update regarding this channel. Thank you so much. God bless each and every one of you.